Nga mas maupay gud ang AI. Five words uttered by an experienced swine grower and AI technician. Five words that sums up his belief in the technology. Artificial insemination, or AI, is one of the technologies highly used in today's modern swine production, be it small scale or large scale. AI offers many benefits such as genetic improvement, disease control, increased reproductive efficiency, reduced boar maintenance cost, improved record keeping, safe crossbreeding programs, and economic benefits. Hence, ATI RTC 8, under its livestock program, continues to train swine growers in AI to improve swine production all over Eastern Visayas. One trainee has shown more than skills in AI, but also an astute business sense. He is Renante D. Donolan of Motiong, Samar. Ako si Renante Dinolan, 37 years old, taga Motiong, Western Samar. Tag-iya sa Cogon Agrivet Trading. Nagtikang ining among AI hadton April 2020. Nahibaro ako ini nga pag-AI kay gipa-training man ako sa Batangas, sa ITCPH. Unya, mao na to hangtod karon. Gipadayon na namo ini nga pag-AI hangtod karon. Gawas sa pag-AI, naa po mi negosyo nga Agrivet. Ang akong AI nga negosyo, kaupod ko ini nga akong misis nga si Nilda Kabangbang Dinolan. Ang ini nga among kuan sa pagpang-AI, naabot mi sa Paranas, sa Calbigas, sa Yabong, sa Catbalogan. Pagkakaron, naa mi duha nga butakal, Duroc, tapos ang usa, Large White. Tikang ini nga programa han pag-AI, nakarawat kami tikang ha ATI hin duha ka breeding boar. Nagtukod mi og building para ini nga mabutangan ini nga butakal namo. Ako hi Nilda C. Dinolan, asawa ni Renante Dinolan. Kami nga duha an nagmamanage han amon negosyo nga AI Center. So, may-ada kami sterilizer. Tapos, gintagan gihapon kami microscope, refrigerator, temperature extender. Tapos, may-ada kami complete set, 500 pieces nga catheter, ngan hin squeeze bottle. May aircon pa. So, adto nga nakita niyo, ma'am, tanan ha amon laboratory, tikang adto ha ATI. So, dako nga salamat, Agricultural Training Institute, labi na gud kan Sir Allen Goroy, nga kami an iya ginpili nga maging beneficiary hini nga AI sa barangay dinhi ha Motiong. Ako si Allen Goroy, usa ko ka livestock point person sa Agricultural Training Institute diri sa Regional Center 8. Kining atong programa nga gitawag na Swine Artificial Insemination sa Barangay or AI sa Barangay. Nagsugod kini kaniadtong 2019 hangtod 2020. Usa ni siya ka pilot project under sa National Livestock Program. Kini nga programa, ang tumong ani is pagtabang sa atong mga livestock, swine farmers na ma-improve ang breeding line nato. Sa kini nga programa, naa tay gisugdan ani sa panahon sa 2019, naa tay duha ka AI sa barangay. Usa sa mga na-identified ani nga mga project or mga site diri sa Motiong, Samar. Kini nga si Renante Dinolan ang usa sa mga beneficiary nato. Sa kini nga programa, para mahimong holistic siya, ato po gipangayuan og counterpart ang atong beneficiary, kung sa diin sila kinahanglan pod magtukod og building structure para sa atong mga hayop. So, sa kini nga negosyo, gisugdan lang sa duha ka breeder boars. Sa pagpadayon sa programa sa AI, ila gyud na-sustain ang project. Ang ilang negosyo nga gikan sa duha ka butakal or duha ka breeder boar, na-improve nila ang sistema sa ilang pagnegosyo. Karon, aduna na sila'y tindahan, Agrivet, kung sa diin gi-partner nila ang ilahang programa sa AI padulong sa ilang pag-supply og feeds para sa ilang mga customers. The Dinolan couple has mastered artificial insemination through training and thus earns quite well from it. Graduate kasi ako animal science, animal health. So, may dala ako daan experience, may idea kung ano an AI. So, dati liwat ako nagtrabaho ha AI Breeding Center ha Pandi, Bulacan. So, asya ito nga bagan may-ada gud ako talaga knowledge hiunong hini nga aton negosyo. Before mag-collect ha semen, dapat naka-gloves kita kay para diri mahugaw an aton similya. So, after han collection, ikakadto ha laboratory, ipa-process naton, kikitaon an motility han aton sperm, kon maupay an motility. So, dida kita makuan kon pira an aton dilution. So, an akon kay nagin buhat is 1 is to 1 dilution lang kay guti man la an aton similya. So, 200 ml an amon nakolekta. So, dugangan namon hin 200 ml liwat nga may-ada dilution han semen extender nga han aton distilled water. So, after hito, ginkita naton an motility ha microscope, kon maupay gud iya motility. So, after hito, pakita han motility, i-ano naton ha squeeze bottle para AI na, makuha na ha AI. May-ada talaga hito time nga diri na namon nai-AI tanan. Amo na la ginsisiring nga next nga, kuan na la, heat period. Maaram naman gud hira nga kami dinhi ha Mutchong may-ada AI. So, napakadi na la hira ha amon, tas may mga contact number kami. Through referral gihapon an mga na-AI han una, ginahatag an amon number, so natawag na la hira ha amon. Gusto man gud nira an AI, tapos dinhi ha amon liwat lugar, kulang gud hin mga butakal. So, an ginkukuan nira didi ha amon is AI na gud. Waray na nagbubutakal nga ito nga natural. Akong estimate ko la ini, ang among kuan sa income ini nga usa ka bulan sa pag-AI, ako la ito estimate, mga moabot siguro mga 30K. Like any other businesses, there are always challenges, just like competition and the ASF scare. Yet, Mr. Dinolan and his partner has made AI quite a lucrative business. Having worked as a technician for a feeds company in the past, Mr. Dinolan have learned the ropes of the business. Para kami makakakuan han amon kompetensya nga diri kami mawarayan hin customer, amo na ito nga ginkukuan namon ito nga strategy nga pag halimbawa, magburod, mag-anak an iyo anay, ako la ito magsiserbisyo parte han pag-inject nga tanan, basta hit serbisyo, libre na ito hiya nga tanan dida. Pagpanahon sa ASF, medyo nakulba kami adto kay basin maapil mi sa ASF ba ang among butakal. Pero waray problema sa mga nagpapa-AI kay daghan adto ang nagpapa-AI kay bawal man ang mga iba nga mag-AI, di man sila pwede sumulod dinhi sa Mutchong. So mao to, ako ra to, ma'am, nag-AI sa adto nga panahon sa ASF. Disinfect mi sa among tangkal two times a week. Nagbutang mig footbath, nagbutang min disinfectant. Di mi nagpasulod diha og mga technician, labi na og may magkuha og mag-order og similya. Diri mi nagpasulod dida sa among tangkal kay mao lagi to'y amo atong gilikayan ang kanang sakit. Damo gud an amon hini magid-agian nga amon negosyo. Labi na kay it amon mga customer, higrayo, it amon oras, kulang kay tungod man gud nga duha la kami nga nagma-manage hini amon negosyo. So, bagan kinukurian kami. So, kinahanglan gud namon pa hin mga tawo nga makakabulig hini nga amon negosyo. May-ada kami usa nga gin-train yana han AI, asya ito na amon batos, diri amon bulig-bulig. Nakakabulig na ito hiya, yana ha amon pag-AI la, tapos pag-check han mga nag-iinhit nga sow, labi na kon higrayo ang mga lugar, hiya it amon ginpapakadto ito nga pag-AI. Mr. Dinolan encourages swine growers to give AI a try, as he personally trained and tried the technology. Kadtong mga ganahan magkuan ini nga negosyo, tiis lang sila og unsa kay usahay, kapoy lagi pod pagkuan ini, labi na og layo na ang imo adtuon ba pag-AI, unya daghan, og sabay-sabay. Mao to nga murag usahay, mura ka og kapuyon, pero tiisa lang kay para la gihapon na sa atong mga kaugmaon. Kinahanglan, may-ada gihapon, mo-attend gihapon kamo og training, kay para it pagpa-process ini nga kuan, maaram na kamo. Sa wala pa makaka-testing ini, mas maupay ang AI kontra sa natural kay diri stress ang inyo anay ug kini ang AI ang inyo gamiton kontra sa natural. Kung natural nga nimo gagamiton, kung butakal, pag once nga dili pa magpakasta ang anay, pag-adto nimo didto, ma-stress ang anay kay sige man niya pag-awayon, durodigmion. Mao na nga mas maupay ang AI kung asya an AI ang gagamiton. So, mas maupay gud an aton AI kay, kumbaga, diri naton nadadara an mga diseases tikang han aton farm ngadto han iba nga farm. So, mas effective an aton AI kay para an biosecurity gihapon para diri ma-transfer an mga sakit ngadto han iba nga mga baboy. Bilang usa ka livestock focal person sa kini nga programa, malipayon ko nga bisag sa ginagmay nga mga pamaagi, pagtabang ani sa gobyerno, naa tay mga farmer nga natabangan gyud nato, na-improve nato ang ilahang pangabuhian. An amon unta plano hini nga amon negosyo nga mapalangbo gud ini namon. Magdudugang gud kami hin mga boar nga breeding stock para mag-uswag ini amon negosyo kay tungod man gud nga damo an nagde-demand. So, kinahanglan namon mag-additional hin mga breeding stocks. The AI business of the Dinolan couple shows a classic example of the power of training and how hard work can give to a family and community. They have shown their community the benefits of AI over traditional reproductive means for swine. What one learns from training and studies, when conscientiously adopted, is always a win for those involved.